Ini praktek untuk formula yang dibuat oleh Mas Tandaglo, yang dikasih judul di filenya itu yang kamen itu. Nanti fungsinya untuk masker pemutih kulit. Bahannya jagung muda model semacam ini, jagung manis juga boleh. Juga boleh. Tidak boleh. Jagung yang dimasak, pokoknya yang direbus apa yang dibakar mesti direbus jagung. Bukan sih jagung untuk saya Bukan. Bukan jagung manis. Tapi yang jagungnya kayak gini ya. Ini yang bengkoangnya. Bawang, ini nanasnya. Kunirnya ini jeruk nipis, sekalian kulitnya ya tidak dibuang, isinya pun ikut juga. Kalau yang ini telur bebek itu tadi. Telurnya terserah. Putih ikut semua. Telur bebek utuh, putih sama kuningnya ikut, dicampur sama ragi. Ragi tape ini yang dipakai. Terus susu wate. Oke, susu wate kayak gini. Susu wate Yakul. Nanti tempat pemeramannya kayak gini. Wadahnya ya mau iki tok. Kan diperam 3 hari dulu. Ya mau nek kene. Oh ya, nanti tempat pemeramannya seperti ini. Nanti ini urut-urutannya semua bahan buah. Nanti semuanya dimasukkan satu persatu, termasuk Yakult. Untuk pelarutnya pakai yang susu HT itu di blender bersama-sama. Cuman ini nanti pemblenderannya bertahap, bukan sekali blender. Setelah nanti campurannya sudah terblender semua, dimasukkan ke tempat pemeraman. Macam ini tempat pemeraman. Ini kedap udara enggak? Tutup rapat. Artinya kedap udara. Nah, selama berapa hari? 3 hari. 3 hari. Nah, pemeramannya 3 hari. 3 hari. Setelah selesai 3 hari. Ruangan. Setelah selesai 3 hari. Setelah selesai 3 hari, campurkan tepung beras ke dalam adonan. Terus masak hingga kental jadi krim. Lalu biarkan dingin. Kemudian masukkan kopi dan coklat. Oh ya, artinya ini baru tahap pertama saja. Nanti masih ada tahap yang kedua. Setelah proses pemeraman yang 3 hari itu selesai. Langsung esen wae. Ya, saya ngarep anu sapa? Aja kuwi lho. Kok disolasi pinggirnya ya, Jan? Enggak Mbak Suci. Minggu blender sekali di pateni. Kok ndak kesuwen ngomong enggak. Ya kok potong blender ya. Ayo mung blender sik sepisan iki wae. Campuran kan ora kita. Iki nek siji sik ya tadi kunci. Begitu. Video rice ya,
pas betul ini Pak. Ini yang ini. Oh. Ini lembut bro. Campur. Itu sancur apa dulu? Oh, kita tuh. Makan sih biasa kuliner kan kerasa. Telur teh itu enggak. Kalau apa sih ini? Ini jadi ya, jadi dua. Ini rada tua ya. Kok kayaknya radilon motor ini gak teloran. Sing ajur kabeh aja ganti ana kasar-kasare lho.